bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobierna 20 di oktober, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Den un reunion cu Gobierno di Aruba, miembronan di CAFT a indica cu ta mirando un crecemento economico positivo riba e desaroyo di turismo, riba e finansa publico y riba e pronostico y proyeccionnan cu tin pa pais Aruba. Ademas, presidente di CAFT ta menciona puntonan di importancia di Aruba su economia actual y ta conseha pa Aruba probecha di e momentum pa pone finansa publico structuralmente na ordo y haci economia mas resiliente. Tambe, e bienestar di nos maskotanan ta importante. Nos veterinarionan tin e mehor konsehonan na momento ku ker buska un maskota nobo. Ademas, Skol Kaiketio ta sigui selebrá e Dia di Bestia. Alumnonan a haya bishita di un kabai spesial, komo tambe a ser rekonosí ku un service dog huntu ku tur su kualidatnan. I den internashonal, e Departamento di Estado Merikano a emití un aviso di biahe pa eksterior pa tur merikano ku ta konsehá pa ta ekstremadamente kouteloso debí na oumento di tenshon den vários lugar na mundu. Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes a reuni cu e Colegio di Supervision Financiero, esta CAFT cu ta bishita Gobierno di Aruba cada tres luna pa duna nan punto di bista riba desaroyonan financiero di pais Aruba. Prome Minister a expresa di ta sumamente satisfecho cu e reunion, mirando cu e representantenan di CAFT tawata hopi positivo ariba e crecemento economico, riba e desaroyo di turismo y riba e finansa publico y tambe riba e pronostico y proyeccion cu tin pa pais Aruba. Awe nos tabata tin un reunion ku CAFT, e Kolegio di Supervishon Finansiero. Nan ta bin kada tres luna, entre ora nan ta bin duna nos nan punto di bista riba desaroyonan finansiero di pais Aruba. Mester bisa ku awe tabata un reunion sumamente positivo. Nan mes a remarká esaki tambe. Nan ta positivo riba e kresementu ekonómiko di nos pais, nan ta positivo riba e desaroyo di nos turismo, nan ta positivo riba e finansas públiko di pais Aruba, nan ta positivo riba e pronóstikonan e proyekshonnan ku tin pa Aruba tambe. Esei ta cosa ku nos tur ta positivo riba dje i nos a splika nan ku pa nos ta hopi importante awo ku tur e indikadornan makroekonómiko ta asina positivo pa nos perkurá ku e progreso i bienestar ei drenta den tur ogar di nos pais. Pasobra ainda tin hende ku no ta sinti e progreso i bienestar ei. Nos tin problema, preokupashonnan di pobresa, preokupashonnan di problemanan sosial, preokupashon di nos kuido, di nos enseñansa i awor aki nos ke konsentrá riba eseinan i nan ta di akuerdo ku esei. Nan ta bisa tambe awor ku kos ta bai bon ta momento pa bo invertí den eseinan tambe. Pues un bon reunion i mi mester bisa un un danki i un pabien na nos kolega minister di Finansas pa kuminsá. Paso un reunion manera awe ku a bai asina positivo no ta bin di su mes. E ta bin di trabounan duru hasí pa hopi tempu. Henter e ekipo di Finansas, Departamento di Finansas, Departamento di Impuesto, Departamento di Centrale Accountantsdienst, e e konseheronan di di Minister di Finansas, Minister di Finansas mes ku ta liderá esaki, a hasi un trabou inkansabel. Pero tambe danki na kada un kolega minister di Gabinete Wever-Croes dos, pasobra danki na e empeño, na e sakrifisio ku nos kada un ta hasi, na e trabou durísimo ku nos ta hasi, nos ta logra esaki. Ku bo finansas ta na òrdu òf ta biniendo na òrdu ta algu bon. E ta algu ku bo tin ku hasi komo kondishon pa bo bai awor bai hasi invershonnan ku mester hasi den enseñansa, den kuido, den nos problemanan sosial, etsetera. Pues Aruba ta riba e bon kaminda i mi ta kontento ku e reunion di awe ku tabata unu asina positivo. Despues di e reunion cu Gobierno di Aruba, CAFT a tene un conferencia di prensa caminda miembronan di CAFT, Lidewijde Ongering a splica den e corto diferente puntonan cu a resalta pa loke ta trata e desaroyo economico di Aruba y actualmente ta menciona tambe e conseho cu CAFT ta duna Aruba pa e siguiente temporadanan adelante. Wat we zien is dat de economie van Aruba heel sterk in de lift zit. En dat is natuurlijk vooral het gevolg van het aantrekkende toerisme. Als we kijken naar de economische ramingen van het IMF, dan ramen zij voor dit jaar een groei van 8% nominale groei en voor volgend jaar een groei van 3%. Dus dan komt dat weer in een wat normaler vaarwater. En je ziet dat het verblijfstoerisme eigenlijk helemaal hersteld is ten opzichte van de pre-COVID periode. Maar dat betekent ook dat de inkomsten uit het toerisme inmiddels ook ruimschoots op hoog niveau liggen. Maar dat wordt natuurlijk ook deels gedreven door de prijsontwikkeling die daarachter zit, want we hebben ook te maken met een stevige inflatie. Maar we zien ook dat er risico's op de loer liggen. En daar willen we ook heel nadrukkelijk voor waarschuwen. En dat hebben we vanochtend in ons gesprek bij de Raad van Ministers ook gedaan. Door, deels die hoge, door de hoge rentelasten verdampt een deel van het overschot wat gepresenteerd is. Daar ga ik zo nog wat nader op in. Maar je ziet ook dat inflatie en de geopolitieke onzekerheden in de wereld natuurlijk ook voor een hoop ongewisheid leiden. En nou ja, die bloeiende economie kan zomaar toch weer omslaan en dan zit je weer in een hele andere setting. Ik zoom wat nader in op de begroting voor 2024. Die hebben wij onlangs van de minister van Financiën ontvangen, keurig binnen de gestelde deadlines. Dus daar is een verbeterslag gerealiseerd. Maar ook de inhoud van de begroting ziet er eigenlijk goed uit. De begroting zoals gepresenteerd, hè, omvat een overschot ook boven de 1% overschotsnorm BBP, die eigenlijk als regel wordt gehanteerd hier voor Aruba. Er zit meerjarig nog meer perspectief in en dat is denk ik positief. Kijk nu wat nader naar de zorg en de sociale zekerheid. Dat is eigenlijk een terugkerend onderwerp in onze advisering. En wat je ziet is dat ook het financiële beeld bij de sociale fondsen gewijzigd is. Want ook daar zie je de doorwerking van de groeiende economie in extra inkomsten die worden gegenereerd in die fondsen. Dus de tekorten die eerder eigenlijk waren geraamd, die zijn nu omgeslagen in overschotten bij zowel de Sociale Verzekeringsbank als ook bij de Algemene Ziektekostenverzekering. En de raming daar nu is dat daar overschotten in de orde van grootte van 130 miljoen gerealiseerd kunnen gaan worden. Kom ik bij de belastingen. Aruba heeft dit jaar een aantal wijzigingen in het fiscale stelsel doorgevoerd, waaronder grondslagverbredende maatregelen en ook de introductie van de BBO aan de grens, hè, de belastingomzet aan de grens. Goede stappen, maar wij denken dat er nog meer kan, met name in de sfeer van verdere grondslagverbredende maatregelen. Denk dan bijvoorbeeld aan de royalties bij de hotels, maar ook de belastingen op fooien, wat we ook al eerder hebben voorgesteld. En niet zozeer omdat we dat nou zo graag willen, maar omdat dat ook leidt tot een rechtvaardige verdeling van de lasten. En daarnaast denken we dat het ook nodig blijft om verder te werken aan een versimpeling van het belastingstelsel met een introductie van, hè, een B T W-systematiek. Dat zou veel robuuster zijn en dat helpt ook om de compliance verder te vergroten. Hè, dus de manier waarop ook echt navolging wordt gegeven aan belastingaanslagen die worden gedaan en ook belastingaanslagen die misschien nu nog niet worden opgelegd, dat die ook naar die sectoren ook opgelegd gaan worden. En daar is onze inschatting, is best nog veel laaghangend fruit en zijn de mogelijkheden om de belastinginkomsten verder te verhogen heel nadrukkelijk aanwezig. Ik kom tot een afronding. Zoals ik zei, de economische situatie ziet er goed uit voor het land. Er is een begroting met ruimte boven de norm, dat is gewoon positief. Maar wij roepen ook heel nadrukkelijk op, gebruik nu deze positieve setting op dit moment om die hervormingen echt te gaan doorvoeren en te zorgen dat zowel de economie verder wordt verstevigd als ook de overheidsfinanciën. En dan is natuurlijk het verlagen van die overheidsschuld, die nog steeds met die 83% op een ontzettend hoog niveau ligt, echt een eerste belangrijke prioriteit. En dat geeft ook de mogelijkheid om meer te investeren en daarmee ook dan vervolgens weer de economie te bevorderen. Dus hervormingen zijn noodzakelijk en ook die hervormingen zoals die al zijn genoemd in het landspakket. En konekshon ku e kambio di number i logo di Bureau Rampenbestrijding, kual lo bira awor aki Crisis Management Office, tin sierto leinan tambe ku mester adaptá pa e organisashon funshoná di un forma mas strukturá. Prome Minister señora Evelyn Wever-Croes ta elaborá mas riba e leinan aki i kon e proseso di aktualisashon ta bayendo. E ta asina ku nan riba diferente áreanan aki, por ehèmpel, riba kambio klimátiko, nos tin un komishon, un council, ku ta trahando riba rekomendashonnan ku gobièrnu mester bai adoptá. Nos ta ku di CMO, òf BRA, CMO tambe a manda diferente sugerensia pa kambio di maneho i kaminda ku mester kambio di lei. Ke men nos ta keda pendiente aki ku nos profeshonalnan ta konsehá nos, entonces esei nos ta tuma i traha riba e diferente kambionan. Mi tin ku bisa si ku nos tin hopi lei pa kambia, tin un trabou enorme pa hasi nan ku poko hende ku ta bisa eksperto riba tereno di kambio di lei. Pues ta bai un poko slow, pero asina nos ta funshoná. Pues e informashon, e petishon, e proposishonnan ta bin di e departamento, den e kaso ku lo bin di CMO, i nos ta bai, nos ta proceed ku aprobá e kambio i despues laga nan finalisá e kambionan mes di lei. Mi ta kere ku ta bini dos banda. Mi ta kere ku awor aki nan i vooral ku e website nobo tambe, CMO ta bai demostrá e e di ta einan ku informashon al dia, mi ke men up to date na ultimo momento, pasobra bo mester aki nan nos tur ta bira eksperto ora un mal tempu ta na kaminda, nos tur ta eksperto den meteorologia, nos tur ta bai weita tur sort di website, nos tur ta bira nervioso. Awor aki nan nos tin un punto sentral ku tur hende por bai i ojalá ku kalma i ku sa sano huisio nos tur por prepará nos mes mas mihó. Anto mi ta kere asina hacemos otro cosa gana e konfiansa, anto ku e konfiansa ta bin e rèspèt tambe. Mi no ta duda ku e pueblo di Aruba lo no respetá CMO, mi ta kere ku e ta asi ku nos lo bai duna di nos parti komo gobièrnu, komo CMO pa gana e rèspèt i e konfiansa i ora nos lo haye tambe. Pero nos ta tin e voorstelnan di e verorderingnan ku mester wòrdu kambiá. E Calamity Verordening mes ta di diesnuebe nobenta i seis, nos ta na binti binti i tres. E tabata mas dediká pa desaster natural i no pa risiko, no pa kambio di klimátiko. Pero nos ta den un voorstel ku tin ku kana su kaminda, pero nos tin kapasidat di huristanan pa traha lei, ke men e ta bai tuma su dianan, pero nos por kambia un beleid semper den ministerraad ku ta bisa entrante awe tal kos ta bai bira e maneho pa seguridat di ful un komunidat, e seguridat di e ful e pueblo i e seguridat di e estado. Ora nos bolbe, un cabai y un service dog a bishita Scol Caiquetio cu a celebra Dia di Bestia. Tambe Gobierno di Aruba a entrega premionan pa concurso di pintamento 2023. Nos ta bek aki un rato cu hopi mas. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binse ka mai. Mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Wak Pre-Finals live for di bo cas. Forma bo grupo di amigo, colega y famia y disfruta di cuater anochi di Aruba Kaiso and Soca Monarch dia shete, ocho, nuebe y dies di november. Aruba y mundo henter lo ta den gara di musica, ambiente y suspenso pa esa ken ta pasa p'e final. Ke men nos por wak di Kòrsou, Hulanda i Boneiru tambe? Yes! ACSM Pre-Finals from Aruba to the world live via Tele Aruba, YouTube, Facebook di Elite Studios y Stichting Musica. Televidente danki pa keda ku nos. Durante e enkuentro i entregamento di e Corporate Plan 2024 presentá pa Aruba Tourism Authority a konfirmá ku desde 2017 e maneho i strategia di Minister Dangui Oduber i su tim di Ministerio di Turismo ta uno firme i dunando resultadonan satisfaktorio pa loke ta yegada di turistanan di kalidat, Minister Oduber ta amplia. E siman aki nos tabatin un bon enkuentro ku ata i tambe e board membersnan di ata pa nos por diskutí e Corporate Plan 2024 ku a wòrdu presentá i durante e enkuentro aki nos a papia riba e strategia di pais Aruba ku ta dirigí buskando e turista di kalidat konforme e maneho. ku nos a bin ta hibando kaba desde 2017 ku no ta enfoká riba kantidat di bishitante sino kalidat di bishitante, e turista afluente, e turista ku tin un kapasidat finansiero pa laga hopi plaka atras den nos ekonomia. Despues di seis aña di maneho di Ministerio di Turismo nos por ta hopi satisfecho i kontento ku e resultado. E un indikador hopi importante pa midi kalidat di turistanan ku ta bin Aruba ta e tourism receipt i si nos mira durante e ultimo seis añanan pa nos ilustra e diferensia di kantidat versus kalidat e ultimo seis añanan desde 2017 pa 2023 nos a mira un oumento di kantidat di bishitante stay over ku 12%. Pero di otro banda nos a mira e tourism receipt ku ta e kantidat di plaka ku turistanan ta laga atras den nos ekonomia, nos a mira un oumento di kasi 60%. I esaki ta ilustrá hopi kla, hopi bisto ku ta un fact ku e maneho ta dunando resultado, ku ta turistanan afluente, turistanan di kalidat ta yegando nos isla. Tambe nos a trata e tema di desaroyo, di desaroyonan ku ta ongoing i tambe futuro desaroyo pa pais Aruba i den esaki si nos kier a klarifiká i set the record straight paso tin e persepshon efo komo si fuera ku ta e gobièrnu aki di signatura Gabinete Wever-Croes uno òf dos ta esun kulpabel, esun responsabel pa e kandidat di hotèlsnan ku ta den konstrukshon. Esaki ta un lista ku nos tin di Departamento di Infrastruktura, dip, kaminda por mira klaramente ku tur e hotèlnan i tur e kondominionan ku ta den konstrukshon na e momentonan aki ta herensia, loke nos a heredá di gobièrnu di avp, Gabinete Mike Eman uno i dos, manera ta konosí, nan a parti un gran kantidat di tereno, miles di firkante meter a wòrdu otorgá na miles di na un gran kantidat di developers, invershonistanan pa konstrukshon di sea kondo òf hotèl. Anto awe ta komo si fuera ta e gobièrnu aki tin ku karga e kulpa di tur e konstrukshon ku ta ongoing na Aruba na e momentunan aki. Desde ku nos a drenta gobièrnu 2007 e maneho tabata hopi kla, enfoká riba e turista afluente, e turista di kalidat, desaroyo e tipo di boutique type of hotels, hotelnan chikito di un kalidat hopi haltu, hotelnan di entre 50 ku 75 kamber, ke mi no ta komprondé ku awor aki ta komo si fuera ta e gobièrnu aki ta promoviendo konstrukshon di mas hotel. Al kontrario, e úniko proyekto hotelero ku nos a anunsiá ta e proyekto di Secrets na San Nicolas, ku ta un proyekto bon pa San Nicolas, ku ta pa promé bia den historia un hotel na San Nicolas ta wòrdu konstruí. For de rèst nos no a anunsiá ningun proyekto hotelero mas. Ke nos kier a klarifiká esaki, kompartí ku komunidat ku nos por garantisá komunidat ku e gobièrnu aki di signatura di Gabinete Wever-Croes dos i sigur Ministerio di Turismo ta para pa un desaroyo balansá, un desaroyo responsabel i un desaroyo sostenibel. Skol Caiquetio durante henter e luna di òktober ta ehekutando un proyekto titulá Nos Bestianan. Pa ku e proyekto aki durante kuater simannan e muchanan ta siña den klas tokante diferente bestianan di Aruba. Awe mainta 20 di òktober e alumnonan a risibí presentashon speshal di oca i GSF Service Dog Foundation. Ambos muchanan i dosentenan a keda hopi impreshoná ku e demostrashon risibí. Nos di Telenoticia tabata presente na e ocasion aki y a conversa cu cabesante di scol Caiquetio Carolina Quandes, como tambe Vianney Coffie di oca y tambe Nathaniel Figaroa di GSF Service Dog Foundation pa conta nos un poco mas tocante e dia di awe na scol Caiquetio. Na Skol Caquetío nos tin e proyekto Nos Bestianan i durante ful kuater siman e alumnonan ta haya den klas diferente informashon di e bestianan. Kada klas ta trata un otro bestia. E aña aki nos a skohe e bestianan di Aruba, anto pa por siña e muchanan un tiki mas i pa nan por eksperensiá tambe un bestia mas presente na skol. Nos a invitá oca, dus Organisashon Kabayista Aruba, danki na meneer Coffie ku a aseptá nos invitashon man habrí i e tabata asina kontento ku pa promé biaha e ta bin un skol ku su kabai i mustra nos na skol kon por hasi uso di un animal pa guia. Kalke mucha ku tin un trastorno, anto esei ta informashon balioso ku nos por a gara awe. E bishita di Meneer Coffie a laga nos kòrda ku un par di aña pasá nos skol a bishitá Kòrsou i na Kòrsou nos por a eksperensiá kon einan nan ta usa un terapia ku kabai, paardenterapie, anto einan e ta yuda muchanan ku trastorno pa relahá un tiki, pa nan ta den kontrol di nan emoshonnan i pa asina nan por funshoná optimalmente den un klas. Dus e idea aki Meneer Coffie ta sinti ku nan organisashon tambe lo por karga i nan ta deseá ku instansianan konserní por tuma nota ku por hasi uso di de kaso ki un kabai pa yuda muchanan ku tin kualkier trastorno. Mi ta hopi kontentu i alegá kual ku nan hasi un invitashon na mi persona. Asina den un korto tempu mi por a aserká restunan di amigunan kabaista pa asina nos por a kontribuí pa por ta awe aki presente na skol, pa por duna di konosé un tiki kiko ta nos pashon, nos deporte di kabai i tambe den ki forma e por yuda den e bida sosial di nos muchanan i e hende grandinan en partikular. E invitashon aki mi ta kere si e sigui kana e kamindanan ke tin ku bai, nos lo kier yega ku e kabai en su totalidat lo bira un bestia di terapia Akinan na Aruba caminda e por contribui den e desaroyo di nos muchanan en particular y en generalmente pa cu e futuro. Nos a haci dos lezing caba un par di biaha, el a worde haci na Insam na San Nicolas y nos a haci na Brandweer tambe cu un bon amigo di mi, Jeanrick. E dje einan mi a nos a drenta den un fundacion cu ta yama JSF, anto dje einan nos ta purba di haci un pilot program ku dies diferente kachó, anto dies diferente personanan, pa nan lo por bira akostumbrá i siña fe di e kachó, pa e kachó tambe siña fe nan i a la fin e kachó bira nan service dog. Ami, ora mi a hasi diesocho aña, ami a haña mi service dog, mi a bai kuné Merka, mi a studia kuné henter mi tempu na Merka, ku ta sinku aña. Dus ami ta haña e E hincamento di cachonan den e studio ta algo eigenlijk cu lo yuda hopi mes, mas na e banda di mentalidad. E ta yuda e muchanan por relaha nan mes ora nan den situacionnan di stress cu tur esnan na scol. Anto e ta djis traha un comunidad hopi mas, como ta bisa, kind pa ful e scol manera di bisa. Abo ta un doño di mascota responsabel? Bo ta cuida e salud di bo mascotanan? Pa e campaña di concientisacion di Ministerio di Transporte, Integridad, Naturalesa y Adulto Mayor kier a concientisa comunidad di e importancia pa e cuido di salud di bo mascota. Nos veterinarionan tin e mihor consehonan na momento cu ta desea di busca un mascota nobo. Ora bo ta tuma un bestia nobo, e ta hopi importante pa prome ku kuminsá ku un animal, un bestia òf un pet, pa por hasi un tiki research, studi. Nos tin internet ku ta hopi bon pa bo sa kiko bo mester prepará pa el. E ta hopi importante pa un foral un kachó ta pa e por haya su vakunanan su prome aña, tin ku haya kuater, pa e haya su antworming i pa e ora e kuminsá ku tratamentu kontra e prevenshon di hartworm. I e tablet dus e tablet NexGard of Spectra ku ta yuda pa nan no haya karpata. Eigenlijk un kachó na Aruba si bo ta zòrg pa e ta bon vakuná, pa e no haya karpata i e no bai riba kaya, ta eliminá nobenta por siento di problema. Nos ta konsehá semper pa sterilisa i kastra nan, so nos no ta diskriminá, tur dos mester wòrdu operá. E edat pa un kachó tefi, un ta si ta un kachó di tamaño normal, Lo ta sinku luna pa seis luna. Kachónan ku ta mas grandi ku ta bira trinta, kuarenta kilo, nos ta kuminsá pasa kinan ora nan tin nuebe luna, un aña. E kachó hòmber, nos por operá nan asina ku nos ta por fula enkele ku e testikulonan, ku ta normalmente kuater, sinku luna tambe. Pa pushi, e pushi muhé lo ta ongeveer sinku luna i e pushi hòmber tambe ta sinku pa seis luna. E ta hopi importante pa operá un kachó. Nos ta evitá hopi i pushi tambe. Nos ta evitá vooral hopi e problema di sobrepopulashon ku nos tin na Aruba, pero tambe nos ta evitá hopi problema di salud ku nan por haya dor di keda intakt. Un kachó muhé hopi biaha ta tene piometra, infekshon di matris, nan por haya tumor na nan pechonan. I un kachó hòmber tambe ta haya su problemanan, òf pushi hòmber tambe. Nan por pushi ta pega hopi biaha ku piedra, pero un kachó ta haya problema ku prostat, nan por haya tumor testikular, nan por haya hernia perinal. Dus tin hopi motibu ku ta enkele pa salud pa operá un kachó na un edat yòn i no wara ora e bira grandi pa e ora e ta mas kostoso i mas peligroso pa e kachó. E kuido di un maskota ta enserá hopi kos, manera nos a menshoná. Un di nan ta bo mester zòrg pa tur aña e haña su vakuna. E vakuna ta prevení pa e maskota no haña malesanan mas serio. Den esaki Covid, e pandemia di Covid a yuda nos masha hopi mes, pasobra dor esei hopi hende a komprondé e nesesidat i tambe importansia di vakuna pa bo haña un mihó defensa. Nos maskotanan tambe mester di un mihó defensa pa asina nos prevení pa nan no bira malu. No ku nan no por haña e malesa, pero e no ta bira mas mas fuerte òf mas èrg òf nan no por fayesé di dje. Esei ta un kos ku tur aña bo mester zòrg pa hasi. Un otro kos ku mester hasi tur aña ta un chekeo físiko serka bo dòkter di e maskota, dus e veterinario. Bai pa e hasi kisas un chekeo di sanger, laga wak su dentura, su djentenan. E djentenan ta hopi importante pa e salud di e kurpa. Si tin djente putrí, e maskota no por kome bon, e ta haña infekshon i esei por tin konsekuensianan mas grave. Gastunan ku bo mester kòrda ariba kuido, kosnan ku mester tur luna, ta su pilder pa karpata i purga, pero tambe e pilder pa bichi di kurason. Esaki ta un kos ku nos ta lubidá hopi fásil, paso no manera e karpata ku purga bo ta wak e, dus hopi bia esei ta hasiel e mas fásil, e ta manera un rekordatorio, dus e persona ta bin buska e ora e pildernan òf kualkier produkto. Pero e bichi di kurason nos no ta wak, anto esaki ta hasié peligroso pasobra ta sangura ta transmitié i nos tin sangura tur kaminda na Aruba. Dus tur luna mester duna esaki. Un otro kos ku ta importante ku ta gewoon e kuido tur dia, dus e amor, e tempu, e dedikashon, hunga ku e maskota. Bo no tin un maskota pa bo tene mará den bo kurá, ya. Bo mester dun'é atenshon, bo mester kana kunele, bañ'ele i di mes su kuminda i su awa. Tur dia un maskota mester haña awa limpi, eigenlijk dos bes pa dia. Pasobra si bo bai wak bon, ora bo a limpia e baki awa mehinta, bo pone awa den dje, ya pa atardi e ta sushi pasobra nan ta bebe di fo'i dje, nan ta sush'é. E awa i e kuminda ta dos kosnan ku tur dia mester wòrdu duná i hasí. Mi konseho na komunidat ta pa promé ku bo kuminsá na un maskota, aunke e por ta asina tuti, asina dushi, asina bunita, pens'el bon. E ta un commitment, e ta un responsabilidat. Esaki ta algu ku no ta djis pa un siman òf un aña òf dos aña. Bo mester pensa ku bo maskota e por ta un hamster ku por bira tres aña, e por ta un piská ku por biba un aña, e por ta un kachó ku por bira diesinku aña. Bo tin ku pensa riba e long run. Mi ta kere nos mester realisá ku e maskotanan por ta algu hopi bunita den nos famia. Nos muchanan por siña hopi kos di dje, disiplina, regelsnan, diferente responsabilidatnan. Dus karga esaki ku ful e famia. Envolví bo yunan den e kuido di e maskota, envolví bo yunan den e mesun responsabilidat aki. I kòrda ku nan meresé nos amor, nan meresé nos tempu, nan meresé e bon kuido ku nan ta dependé 100% di dje, di nos, pa nan hañ'el. Dus promé ku bo tuma maskota, kòrda riba tur e puntonan aki. Si bo ta desea mas informashon komo doño di un maskota responsabel, bo por bishita nan página wèb kual ta www.amitaresponsabel.org. I nos ta kontinuá ku mas notisia. Resientemente a tuma lugar na Bestuurskantoor entrega di premionan pa e konkurso di pintamentu 2023. E konkurso aki a wòrdu organisá e aña aki pa di sinku aña konsekutivo ku e meta pa konsientisá komunidat, spesialmente nos muchanan ariba e importansia di kuida nan maskotanan. Mi kier kuminsá ku felisitá e skolnan ku a gana. Mi ke felisitá tur e ganadornan ku nos tin akinan presente. I mi ke bisa boso ku ora ku nos wak tur e pinturanan ku boso a hasi i weita kuantu boso ta stima boso maskota, esei ta hopi bunita. Ohalá ku bo por parti e e amor einan ku mas hende den bo famia, na bo skol, den bo bario, pa tur hende stima i kuida nan maskotanan. Boso ta primintí mi bo sa esei? Sí? Nos tin un problema na Aruba ku hopi kachó riba kaya. Si bo kore bisikleta tin kachó. Si bo kana tin kachó. Tin tin banda di kaminda ta dòmp òf otro kaminda den mondi hopi kachó. Nos ta hopi preokupá ku esei. Pero esei ta bin pasobra no ta tur hende ta kuida nan kachó den kas, kachó den kurá manera nos kier pa pasa. Ke men boso pinturanan i boso akshon ta bai yuda nos pa kombensé mas hende pa nan mantené nan kachó den kurá, anto asina nos solushoná e problema ei. Mi ke gradisí un par di hende, ku boso permiso. Mi ke gradisí koleganan Minister Endy Croes, ku ta Minister di Enseñansa, i Minister Rocco Chong, ku ta Minister di Hustisia. Nan a hasi esaki posibel. Paso, kachó den kurá ta un akshon importante, mi ta weta Korpschef, nos kabesante di kuerpo polisial akinan, ku ta esunnan ku ta purba pa nos logra mantené tur kachó den kurá. Esei ta unu. Pero danki na Minister Endy a yuda nos tambe ku nos ta outomahe bai skolnan pa nos por a haya boso asina leu pa yuda nos ku esaki. I Minister Ursell Arends ku ta Minister di Naturalesa ku ta trahando riba e plan mes integral di henter Aruba pa nos percura ku e molester di kachó riba kaya bira menos. Nos ta trahando duro i mi ta spera ku kada un di boso por yuda nos tambe. Y nos ta pasa mesora pa e sorteo di Loto e Loteria di Aruba cu ta anuncia cu e Loto 5 su jackpot a yega un miyon florin. Pues djasabra awor bo tin oportunidad di gana e bunito suma di un miyon florin cu Loto 5. Ticket ta costa solamente 4 florin. Corda cumpra bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega. Gana semper cu Loto e Loteria di Aruba. Y tambe mas aki rato ta celebra tradicion y di cultura di Aruba su dande. Tambe organisacionnan ta preparando pa yegada di Sinterklaas y su Pietnan. Keda cu nos, nos ta bek mesora. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa, for e dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo portmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Danki pa keda ku nos. E temporada di fin di aña ta yegando i pa hopi di nos ya e musika di Dande a kuminsá resoná den nos memoria. Sigur tambe ta un bon momento pa rekordá señor Harry Croes den felis memoria pa su dedikashon inkansabel pa preservá e parti di e kultura úniko aki, netamente arubano. Nos kolega Yanty Liu a kombersá ku e rei di Dande, Edjean Semeleer pa konta nos mas di Aruba su músika tradishonal di fin di aña, Dande. Adelante Yanty. Bon nochi televidentenan en bon bini na mi oficina. Everybody on the island knows about Dande. We only hear it once a year, but whenever we do hear it, we know it is special because we believe it to be unique to the island of Aruba. One man by the name of Hadi Cruz orchestrated Dande festivals, which helped to preserve its cultural significance to this island. Mr. Hadi Cruz recently passed away. Let's uncover the Aruban folkloric tradition at New Year's. The sounds of fireworks and saying Happy New Year is a familiar one heard around the world. But on our small island nation of Aruba, there is something else you will hear when closing and opening the new year, and that is Dande. By singing this particular musical tradition, uh, it's very traditional in Aruba. Locals cannot, we cannot imagine to end or close the old year and open the new year without this song. Let's hear it. Ai no be, o dande ta prome di januari. Ai no be, o dande biba, biba nos Aruba. Ai no be, o dande biba, biba nos cultura. Ai no be, o dande biba, biba dushi dande. Ai no be. Edgin's impromptu rendition of Dande you just heard was pretty good, right? You were probably thinking it was actually superb, considering this was done in his living room in the spur of the moment. Well, Edgin is not only a professional singer, but he is also one of the kings of Dande. He's competed in many, many Dande festivals since the age of 21. In 2013, I was crowned the King of Kings of Dande, and I remained the King of Kings for about 10 years. For me, it was a big honor. If you were to look online about the origin of Dande in Aruba, you'd find that it was born around 1880 after King Willem II liberated the slaves. The liberated slaves then started playing the tambu and visited Aruban homes to wish them a prosperous new year. Online sources may say that Dande is unique to Aruba since there's no other island in the Caribbean that has a Dande tradition. But this info may be debunked. With this whole rediscovering our own history, we have discovered evidence that it didn't only live in Aruba, it also lived in Curacao. There is evidence of that, there are recordings of that, and that's what really triggered me as a Dande singer and as a history lover to go on my own search to see where this really came from. However, it is evident that this has really African roots. It has African heritage. What we do know for sure is that on this island, the community of Aruba won't be closing the new year and opening a new one without singing or listening to some Dande. A question for you now. What do you notice in all these clips of Edgin singing Dande? In this clip, and in this clip, and even this clip. He is never without a hat. The singer always is carrying a hat or wearing a hat. And then when the singer starts singing, he or she takes off his or her hat and starts singing for the family as a token of respect. But then it has also become a tradition that the ones who are being sung for give something in the hat. So it used to be a button or some pastry, but now it's money. So if you come across a Dande singer, make sure to drop some fortune in the hat. Edgin is born and raised in Aruba. He started singing Dande with kids in his neighborhood at the age of 10. So what does Dande mean to him? I could never find a word to describe what it means to me. I know how it feels when I listen to it. I cannot imagine the end of the year without listening to this song, but it stirs nostalgia, it stirs happiness, it stirs inspiration for me. It motivates me to start the new year in a great way. It instills in me all the good things that should be felt by a human being in the new year. The musical tradition of Dande is part of Aruba's identity. Naturally, it is important to keep this unique tradition alive. And the Dande being one of the most authentic Aruban things, even though that it really has its African heritage, but then also that's what makes Aruba Aruba and Curacao and Bonaire. It is part of our history. We should really embrace that even more, be curious about the historic value of it, but again, because it gives us a sense of community and a sense of identity and even a sense of pride, that should be one of the reasons. With the age of TikTok and all sorts of cool and new music genres, it does seem keeping Dande alive may be a challenge. But Edgin would encourage the youth to incorporate their own creativity and adapt the existing version of Dande. I personally believe that we should allow the new generation to be creative and innovative with the Dande. Because a lot of the youngsters would say, I think it's boring, or I don't think it's hip. Well, give them the chance then to make it hip or to make it feel less boring. So let them be creative, let them be innovative. However, within the educational system, let them be aware, let them know the tradition of it, the basics of it. And that's one of the ways I think we could preserve the Dande for many generations. O Dande. Biba bibe dushi dande, ay nobe, oh dande biba bibe aña nobo! Signing off right here in my office, pa Telenoticia, ami ta Yentolu. Y siguiendo cu mas informacion di Sinterklaas, Minister di Cultura Sra. Xiomara Maduro conhuntamente cu Comision Celebracion Dia Nacional ta haci un invitacion na tur grupo di Sint y Piet pa inscribi y participa na yegada di Sinterklaas 2023. Tur grupo di Sint y Piet por inscribi via WhatsApp na 593 6187 pa haya tur informacion. Ultimo dia pa inscribi ta djamars 25 di october. Y aki un rato den deporte, Andrew Vrolijk tin tur e detayenan di e Weganan Panamericano 2023 for di Santiago, Chile. Y den internacional e tension ta aumenta entre Colombia y Israel. Un djis nos ta conta bo pakico. Nos ta bek mesora. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor. Un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Pensando kiko pa hasi ku famia? Awel, pasa bishitá e Colombian Trade Show. Ei lo bo haña produktonan kolombiano úniko i lo bo disfrutá di un dia yená ku dibertishon pa famia kompleto. Colombian Trade Show den Centro Deportivo Betico Croes. No perdé! Bishitá nos entre dies or i meinta i dies or di anochi. Anto bo sa, nos ta habrí tur dia, pero pa un temporada limitá. Pa mas detaye subi riba homeexpointernational dot com. Colombian Trade Show, tur kos den un solo lugá. Bo ta traha? Bo ta inscribi na SVB? Awel, e app Mi SVB Trahador ta pa bo. Check e out den Play Store of App Store, download, registra y haña bo informacionnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahador app, wak pa bo tine. SVB, siguridad pa Aruba su comunidad. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y nos colega Andrew Vrolijk ta na Santiago, Chile pa e Weganan Panamericano 2023, caminda nos atletanan local ta preparando pa competi den diferente deporte. Parti di e delegacion ta na Chile caba y den fin di siman aki mas di nos atletanan lo ta yegando e pais pa e competencianan. Andrew adelante cu e prome informenan. Feliz anochi coleganan, como tambe televidentenan, nos ta aki mes for di Santiago, Chile, pa e Weganan Panamericano 2023. Awe, ya caba nos ta dunando inicio na loke ta trata e apertura, pero prome cu esaki, ayera a tuma lugar entrenamento di nos atletanan, como tambe di natacion y BMX. Awe mainta a continua cu e entrenamento y mañan ta bay inicia cu e prome parti di competencia di BMX haciendo time trial. Esey ta den nomber di Shania Howell. Entrenamento di piscina. Ayera tabata Michiel Schreuders como tambe Patrick Groters y awe a uni na nan tambe Elisabeth Timmer. Ayera mainta Elisabeth tambe entrena pero parti atardi e no a haci esaki. Nan competencianan mes ta inicia djadomingo awor aki y durante full e resto di siman ta bay tin competencia den loke ta trata natacion. BMX tambe ta mira competencia djadomingo y despues ta finalisa esaki. Durante e siguiente dianan mas atleta lo ta yegando aki mes na Santiago. E delegacion completo lo ta awe yegando e ultimo personanan y despues e delegacion completo pa e resto di siman ta completa. Sigur tambe n'e via Panamericano nos por a tuma nota di locual ta trata e hospedahe di nos delegacion hunto cu nan hefe di mision Jonathan Wever caminda tambe ta duna nos un rondleiding aya mes n'e via Panamericano. Ami ta hunto cu Noel Werleman Pa Tel Aruba y nos ta bay bek pa studio pasobra durante siman nos lo bay tin mucho mas informacion. Recientemente den Renaissance Ballroom a tuma lugar un Draft Night organisa dor di Pro Line Baseball Aruba. Caminda ta invita tur hungadornan cu ta hunga baseball pa asina por scoge esnan cu lo participa den e Winter League 2023. Minister Endy Croes conhuntamente cu Kevin James, Commissioner di Proline Baseball Aruba, ta elabora mas riba e anochi aki como tambe ariba e fechanan di wega di e Winter League 2023. Sí, bueno, awenochi nos ta kinan na Renaissance Convention Ballroom den e caso aki, unda cu Proline ta lansando su producto, e Winter League, cu nos ta conoci cune caba, Kevin James como esun cu ta trek pero tambe cu full su comision. Tin e draft night, awenochi lo draft tambe pa e teamnan y nan a amplia esaki. Aña pasa el a cumsa, nos ta ta tey aña pasa, nos a duna support aña pasa tambe y aña aki nan a expande no solamente na e liga competitivo, nan a bay na un liga mas hoben cu ta di diestres pa diesseis aña y tambe nan a bay na un liga clasico cu ta cuarenta aña plus di e peloteronan di antaño. Pues bo ta bay tin tres liga, hopi mas trabou pa nan mes, nos conoce e tipo di trabounan aki. Pero si nos ta apreciá e concepto, nos ta mira un sala cargá cu mayornan, peloteronan, hendenan conocí, un bon ambiente reinando akinan. Y mas cu claro, semper nan ta reuni cu nos tambe, nos a duna nos commitment na e campeonato di aña pasá y aña aki trobe como ministerio a duna e compromiso aki pa duna cierto fondonan pa por logra organisa, pero tambe Lotto pa Deporte tambe ta commit den totalidad pa yuda e Pro Line Baseball e Winter League. Locual ta bunita tambe nos a comprende como cuater hugador di Corsou cu lo bay ta permanece den diferente equiponan akinan competitivo na Aruba. Segun mi a comprende di Santo Domingo tambe Republica Dominicana tin un of dos hungador, hasta di Checlosowakia tin un cu a confirma cu lo keda Aruba y permanece pa e temporada cu e liga competitivo. Pues despues di drafting nos ta bay conoce cu e teamnan. Well, awenochi ta e di dos edition di nos Draft Night, unda nos ta tin, nos ta expand di aña pasa cu nos ta cuminsa cu cuater team y awoki nos ta bay na diesdos team, unda nos tin the best of the best, e miho peloteronan den tur categoria ta bay enfrenta otro. Nos tin e Classic Pro Line cu ta e gainan clasico di cuarenta aña ariba y nos tin e Prospect League cu ta di entre diestres pa diesseis aña. Y despues nos tin nos Pro Line League mes cu ta entre diesocho bay ariba. Despues di e draft e ora ta cuminsa e weganan cu ta bay cuminsa dia sinku di november te cu dia binti. Anto e ta bay ta full e siman tur anochi ta bay tin wega. Des tur diferente categorianan. E ta bay ta na Winston, veld di Winston na Santa Cruz. Nos tin season tickets available pa tur wega, dus nan por cumpra nan season tickets. Nos tin nos merchandises tambe cu nan por djis cumpra. Anto pa e fan, e fanaticonan cu bo team cu bo ta apoya, bo por haya tur cos ki nan cerca nos. E den un segmento internacional, pa motibo di e violencia y guera cu tin actualmente na Israel y Gaza, Merca ta duna un advertencia na personanan cu ta biaha bay vakantie pa e ta mas cauteloso den lugarnan bishita. Ademas den e próksimo oranan Weganan Panamerikano 2023 lo kuminsá na Santiago, Chile, manera nos kolega Andrew a menshoná un rato pasá. Ademas e tenshon ta oumentá entre Colombia i Israel. Segun ekspertonan esaki ta trese konsekuensianan negativo pa ámbos pais. I un grupo di militar israelita a lokalisá vários kurpa na un pueblo ku a wòrdu ataká pa Hamas, dos kilometer leu di Gaza, miéntras ku famianan di Gaza ta keda warda ku speransa di por krusa e frontera pa Egipto i hui di e guera. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Desde que empezó el conflicto entre Israel y el grupo Hamas, el presidente de Colombia, Gustavo Petro, ha condenado los ataques por parte de Israel a la franja de Gaza en repetidas oportunidades. Ante ello, el embajador de Israel en Colombia, Gali Dagan, pidió al gobierno de Petro en una conversación con La Voz de América una pronta condena al accionar de Hamas. Nosotros esperamos como Israel que todos los países eh, democráticos, con eh, valores democráticos, condena que ha pasado en Israel, condena este ataque brutal. Pero la condena por parte de Colombia no ha llegado y por el contrario el presidente colombiano ha publicado comentarios constantes a través de su cuenta en X, antes Twitter, hasta que Israel anunció este fin de semana la detención de sus envíos de material de seguridad al país sudamericano. En respuesta, como primera medida, Israel decidió detener las exportaciones de seguridad a Colombia. Decisión a la que no se opuso el presidente colombiano, asegurando también desde la misma red social que no teme suspender las relaciones comerciales con Israel que están vigentes desde julio de 1957. Si hay que suspender relaciones con Israel, las suspendemos. No apoyamos genocidios. Al presidente de Colombia no se le insulta. Para el analista político de la Universidad del Rosario, Mauricio Jaramillo, lo más sabio por el momento sería parar con esa clase y tono de declaraciones. Pero muchos se preguntan si hay alguna posibilidad de que se rompan las relaciones entre los dos países. Es poco probable porque sería muy costoso para ambos. Israel necesita, Colombia necesita combatir el aislamiento en el que está y para Colombia sería sensible perder un aliado que tiene en Medio Oriente. Sin embargo, para el experto en relaciones internacionales Manuel Rairán, el panorama podría empeorar para Colombia. El presidente también podría llegar a romper las relaciones con el gobierno de Israel y esto pues también tendría una representación económica en el país. Pues no hay que olvidar que Colombia tiene un tratado de libre comercio con ese país que actualmente, eh, a diferencia de otros tratados de libre comercio como con el de Estados Unidos, en este acuerdo comercial Colombia tiene una, una balanza comercial muy positiva, es decir, que Colombia exporta más de lo que importa. El más reciente anuncio lo hizo el canciller de Colombia Álvaro Leiva a través de su cuenta de X, donde afirmó que las relaciones con Israel se mantendrán si este país así lo desea. Estos días en la capital del deporte panamericano, acá está la llama, el pebetero que será encendida de manera oficial cuando sea la inauguración de esta nueva versión de los Juegos Panamericanos y Parapanamericanos, cita que es en el Estadio Nacional de Ñuñoa, comuna de la región metropolitana, Santiago de Chile. A las 20.30 horas comenzará ese espectáculo en aquel recinto. Pero las competencias oficialmente de los Juegos ya partieron, particularmente este día miércoles, en el complejo de Cerrillos, donde está la Villa Panamericana, en un partido del béisbol entre la selección de Chile, la anfitriona y México, claramente superior, una escuadra que es potencia no tan solo panamericana, sino que mundial y que marcó esa distancia con un 16 a 0 sobre los anfitriones. Una serie de ritos, una serie de simbolismos marcan estas horas previas a esa ceremonia inaugural, porque por ejemplo también se realizó la ceremonia de las banderas, que es el momento en el que se izan los pabellones patrios de cada una de las 41 delegaciones en el lugar de residencia, que es la Villa Panamericana, ubicada también en el sector de Cerrillos, donde se ejecutó esta primera competencia del béisbol. En total, casi 7.000 deportistas en nuestro país esperando por la cita más importante de todo el continente, pero también para Chile, que desde el Mundial de Fútbol de 1962 no organizaba una competencia de esta dimensión, aunque a nivel de múltiples disciplinas, esta sin contrapeso es el evento más importante que ha ejecutado nuestro país, esperando ya el inicio formal de esta fiesta en la que contará con artistas nacionales y otros internacionales como Sebastián Yatra. Más de 4.000 familias inmigrantes que fueron separadas a la fuerza en la frontera sur estadounidense entre 2017 y 2018 durante la presidencia de Donald Trump serán compensadas de acuerdo con una demanda interpuesta por la Unión Americana de Libertades Civiles, ACLU. Ahora podrán vivir y trabajar en Estados Unidos por tres años, recibiendo ayuda de vivienda, salud mental y asistencia jurídica para solicitar asilo. Si bien nadie afirmaría jamás que este acuerdo pueda reparar por completo el daño causado intencionalmente a estos niños pequeños, es un comienzo esencial. Este acuerdo proporciona importantes beneficios a miles de familias y un componente indispensable impide al gobierno volver a implementar la política de tolerancia cero en el futuro. El presidente Biden ordenó la creación de la Oficina Interagencial para la Reunificación de Familias y nombró al secretario de Seguridad Nacional, Alejandro Mayorkas, como su presidente. La Fuerza de Tarea Especial está identificando e implementando estrategias completas que reunirán a las familias y asegurarán que los niños y padres que fueron intencionalmente separados reciban apoyo. Sin embargo, los republicanos en el Congreso podrían impugnar los beneficios de asignar dinero y brindar servicios a las familias beneficiadas, por lo que Dana Sabraw, juez federal del Distrito Sur de California, podría ser solicitado para revisar objeciones. Desde Washington, Diva Cash, de La Voz de América para Telearuba. Uniformados de las fuerzas militares de Israel llegaron este miércoles al kibbutz Kafar Asa, una aldea localizada a dos kilómetros de Gaza aproximadamente, que fue objeto del ataque de Hamas el pasado 7 de octubre. Allí los soldados localizaron evidencia de las muertes ocurridas en el lugar. Todavía tenemos cadáveres tirados por ahí, pero es una zona de guerra, por lo que no podemos ir para traerlos de vuelta. Puede haber francotiradores, también puede haber minas. Por su parte, Hamas e Israel confirmaron la muerte de Ayman Nofal, integrante del Consejo Militar de Hamas. La baja se dio tras un ataque aéreo israelí en el centro de Gaza. Información de ese país indicó que Nofal era comandante del mando central de las brigadas Al-Qassam. La tensión se extiende hacia la zona fronteriza entre Gaza y Egipto, donde residentes de áreas palestinas como Rafah buscan escapar de los constantes bombardeos de Israel. Familias permanecen por horas aguardando la autorización de cruzar la frontera. He estado viniendo casi todos los días con la esperanza de que se abra. Desafortunadamente no hay noticias. No sabemos si podemos irnos o quedarnos, o al menos donde sea seguro quedarnos en Gaza, donde no haya ataques aéreos ni bombardeos. Mientras tanto, en Tel Aviv, una alarma por amenaza de cohete obligó a los presentes de una vigilia en conmemoración por las muertes y desapariciones a protegerse en refugios blindados por posibles explosiones. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Tele Aruba. En medio del conflicto que se vive en Israel ante el ataque del grupo Hamas, además también la escalada de violencia en la franja de Gaza y la reciente visita que hiciera el presidente de Estados Unidos Joe Biden a tierras israelíes, en donde reiteró el apoyo de este gobierno a Israel, el Departamento de Estado de Estados Unidos acaba de emitir una alerta en la cual señala a los viajeros que en vista del incremento de las tensiones en varios lugares del mundo, además también de potenciales ataques terroristas en contra de manifestaciones y también en contra de los intereses de Estados Unidos o sus ciudadanos, eh, advierte a los ciudadanos de Estados Unidos que se encuentran viajando a tener mayor cautela, sobre todo en aquellos lugares que son frecuentados por turistas y al mismo tiempo registrarse, o es la recomendación que se registren en el programa de viajeros del Departamento de Estado para recibir ciertas notificaciones de cuidado y también seguir las redes sociales del Departamento de Estado. Estamos recordando que tras esta visita del presidente Joe Biden también ha señalado su apoyo no solamente al gobierno de Israel, también ha colaborado en la investigación de lo ocurrido en el reciente ataque al hospital en Gaza y al mismo tiempo señaló el presidente Biden que solicitaría al Congreso la posibilidad de un apoyo eh, monetario al gobierno de Israel para la defensa de este territorio. Se estima que eh, aproximadamente a las 8 de la noche, hora del este de este jueves, el presidente Biden se dirija a la nación para dar a conocer cuál va a ser la posición y los próximos pasos del gobierno de Estados Unidos en apoyo a Israel. Todo esto está ocurriendo mientras, como dije anteriormente, se elevan las tensiones en la franja de Gaza y Estados Unidos ha tomado un papel preponderante por dos razones. Una, porque logró también adelantarse en las conversaciones para permitir la entrada de ayuda humanitaria, que en este momento hay aproximadamente 20 vehículos eh, que están en Egipto para permitir su entrada, su ingreso con estos artículos de eh, alta necesidad en la franja de Gaza. Al mismo tiempo, también ayudar al retorno al hogar, a, a este país, de los ciudadanos que en este momento están siendo retenidos por el grupo Hamas. Decía el presidente Joe Biden en su regreso a Estados Unidos que no solamente va a ayudar a retornar a casa a los ciudadanos de Estados Unidos que en este momento se encuentran como rehenes, sino también ayudar a otras nacionalidades para la liberación de los mismos. Desde Washington les informó Natalie Salas Guaitero de La Voz de América para Telearuba. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te un otro oportunidad.